Nɛmɛ ɛ Radio White Army kä Canada, Nuer program. Ɛn täämɛ kɛ cäŋ walɛ ɛ thaa 3:30 kä bi thok Nuɛri ruac rɛy jɔam. Kɛ kɛn läri tin ŋäc yɛn kɛ, kɛ kɛn tin diaal lät ŋäc yɛn kɛ. Jɛn cäŋ na walɛ kɔn jɛn Bol Brown kɛnɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛk. So ɛn cɛn bi jɛny, cia ku thuk ŋa̱c kɛn ɣöö ŋu lɛ rɔmɔ kä ŋu ci rɔ lɛt ɔ. So la ɣöö kɔn a bum ni kɔn. Mɛn dɔ̱diɛn in bä thi̱n kɛ nhiam, topic a bä nhiam, ma wä thi̱n kɛ nhiam ɛn Bol Brown. Lat ɣöö ti ɣöö White Army i̱ ŋu mi ci kɛn, mi ce̱tkɛn ɛmɔ i̱ ca wä lat ikɛn. Gaat duŋ mɛn na wä kä thuɔ̱k wä na kä detail i̱ kä this wrong, this wrong. Nɛy ti White Army, kɛn White Army wä kɛn no̱o̱ŋ ni nyinkiɛn back ti a kɔn naŋ. Kɛn ɛmɔ mi tuɔɔk ni wal ɛ naŋ ni nyinkiɛn kä thilɛ kum mi ci ben ɛ bɛ lɔ wä wiaa kamɛ kɛ nyinkiɛn kiɛ nyinkiɛn luɔcɛ kɛ kɛ. Dee ŋu lɛl? What do you have to do? Mi ti na kɛ can kä this ba di lɛl mi ce̱tkɛn ɛmɔ. Ɛŋu naŋ kɛn ɣɔɔ nath ɔ? Kä ka̱n ɣɔɔkiɛn ka̱n kɛ naŋ. Kä mëë kɛn naŋ thilɛ kum mi ci involve kä ɣöö bɛ lar kä ɣöö ɛ yɛn nyinkun cakɛ naŋ, yɛn White Army bi nɛy kɛ ɣɔɔ luɔc jɔk kiɛ te nɛmɛnɛ. Tɛm ti ram ci riet thi̱n. Ni including Bol Brown ɛmɛ. Tëë mi ɛmɛ lath thi̱n. Bi na bɛ riɛl walɛ kä ɣöö tëë mi ci ca lat White Army ca nɛmɛ lɛl. Ɛ jɛn bia big deal. Ɛŋu la riɛkdun White Army mɔ? Riɛkdun White Army, riɛkdun Nathir, riɛkdun Nuääri. What's wrong with you guys? Ŋäc yɛn ɛ kä ɣöö nɛy ti ci ŋɔak naŋ. Kä kɛn thilɛ mi cia mɛ lat. Kä mɛ naŋ kɛn ŋɔak bä. Kɛn a wiee kɛ wiee mi ciɛ wiee. Ɛŋu la lo̱k mi tɔt ci White Army jɛ lɛl ɔ. Bi ni diaal kac nhial. Ku ka nyir kiɛ ku a nhök kiɛ ku a ŋuk kä yɛ. Bol Brown, Kɔŋ Cuɔr Alɛk. Ma kuec luɛth. Ci Bol Mel cɛ gɔn. Ci Kɔŋ Cuɔr Alɛk wä cɛ gɔn kä kuäärɛ. So yɛn Bol Brown liŋiɛ. Ca kɔn naŋ ni nyinkiɛn. Kiɛ am I wrong? Nyinkiɛn ca kɔn naŋ ni kɛ. Nyin White Army ca kɔn naŋ ni kɛ. Nyin kɔn mëë ca kɛ naŋ. Ŋu ca lat ɔ? Kä mi na te can tɔ ca te weny ba jekɛ. So what are you waiting for? Ŋu mi dee lip? Kä nyin wä kɛn rɛ kɔn naŋ kɛ nhiam. Ŋu kɛn kɔn ɣɔk naŋ ɔ? Mi naŋ kɛn ɣɔk nath pɛth ɔ. Mi dee kɛn kui̱ ɣöö pay back will come. Ɛŋu la riɛk ɔ? Ci na kac nhial White Army, White Army cɛn. Who give a fuck? Leave White Army alone. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä bi nɛy liŋ kä yɛ. Yɛn mɛ bä la̱r yɛn White Army a bum ni yɛn. Ko̱r yɛn ti thi̱n 24 hour. Ci kɔn mi lɛ lan ni jɛ kä ci kɔn mi lɛ canɛ gaŋ ni kɛn dup. Ram bä kɛ ko̱r ba ka̱mɛ. Ram bä kɛ ruac i̱ jɛn ɛ turuk. Bɛ White Army ti ci gɔ̱a̱r rɛɛk ti tekɛ rɛɛk cikɛ gɔ̱a̱r rɛɛk bɛ kɛ jek. Kɛ mi jɛ ram mi jɛn ɛ ɣa̱l bɛ White Army min te dee cieŋ min ɣa̱l bɛ ruac kɛ jɛ bɛ jek. Ma ya na bi yak. What's going on? Ɛŋu mi la riɛk? Kɛ wee ca ŋuak luɔc jɔk kä mëë dan naŋ kɛn ŋuak. Ɛn cɛn bi jɛny. Ba mɛ lɔny nɛ duŋ Bol Brown mɛ kɛnɛ gat gua̱ni Kɔŋ Cuɔr Alɛk. Including Thälpɛ. Including mi tɔr pay kuany. Mi cual a dɔlɔr wala cual a dɔŋu. Mɛ dɔ̱diɛn ɛ bɔɔth thi̱n kä yɛ yɛn White Army. Cua yɛ jek ni duɔli ti bia wä thi̱n. Kaŋ ma kanɛ, my brother. Yɛn ɛ gatdi tin te kɔɔr tin la kua̱r kä yɛ. Cua yɛ jek ni duɔli ti bia wä thi̱n. Ti bia jak kä ɣöö bi nɛy ti bi ben ni tem bi kɛn mi lat kɛ yɛ. No, ɛ no. Mi kɛ nɛy ti bä rɛɛk ba guic ɛ White Army tin te rɛɛk. Ɛŋu mi bä kɛn mi lat? Mi kɛ ji̱ rɛy cieŋ ti ɣa̱li bia guic ɛ la yɛn. Ɛŋu mi bä kɛn mi lat kɛ ɣöö bia ta̱a̱diɛn bia ŋa̱c? You know? Kɔn ba lo̱k ɛn mi tɔt mi tuɔɔk ba wee te nɛmɛnɛ, te nɛmɛnɛ. Kar kɛ ŋu kɛn kɔn ŋu mɛ kɔn kɛn ɛ tuɔɔk kɛ nhiam. Tuɔɔk kɛn ɛ ta̱a̱ naŋ kɛn nyin nath. Why? Dee kɛn kui̱ ɣöö ba ŋɔak nyɔk go̱o̱r. Mëë naŋ kɛn nyin nath ni kɛn na rual, ci na biɛt, kä ci kɛn na lät kä ti jiäk. Täämɛ mɛ yɛ kul na kul te can ɔ. Ci na ben kac nhial White Army, White, including Bol Brown mi ca go̱o̱r community. Ma Bol Brown ma ca ji̱ go̱o̱r ma. Bi go̱o̱r nɛy ti tekɛ lɔc, ti te lɔc, ti cɛ lɔc nɔmɔ. Kɛ ram liŋ nyin ku kä, ram liŋ nyin ku kä liŋ ruac dum ruac ji̱. I don't think there are too many people ti dee ji̱ guɔ̱ɔ̱r, but ram guur ji̱, ram tekɛ lɔc mi ciɛ ti̱i̱. It doesn't matter. Ji̱n di bi rual walɛ kɛ ɣöö White Army ŋu ci ŋɔak luɔc jɔk i̱ ciɛ yɔl kɛ tin ciɛ lɛŋ. Kä mëë naŋ kɛ nyin kɛn kɛ nhiam ɛŋu mëë kɛn yɛ rual. Dee kɛn yɛn lat cia biɛt. Ɛ yɛn kui̱ yɛn ɛ ɣöö bi bä wä luny jɔk mi cɛ kɛn ni ji̱n puɔ̱nyni ruac yɛ ruac di̱n. Ɛ ji̱n bi kɛn. Yɛn gat guur Kɔŋ Cuɔr Alɛk ti diaal tok yɛn. Mɛth mɛ kɛ li wee dundun. Ɛlɔ̱ŋ mi tɔc ci cu kac nhial. Te nɛmɛnɛ ni ji̱n bä ca yɛ go̱r community. Who need you in community? Ca yɛ go̱r thi̱n wal. Ci defect mëë ci lar kä ci lɛt kɛ community radio du. Ca lɛt kɛ community. Ɛŋu mi lɛn bɛ wi̱i̱ kɛ ji̱ mɔ kɛ nyin community? Ti ci ma nyin dec ni ci ni lan a dec ni kɔn White Army kɔn ji̱ rɛy cieŋ. Tekɛ ji̱ rɛy cieŋ, tekɛ ji̱ rɛ̈ɛ̈k ti ci gɔ̱r. So ŋu mɛn mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Mɛn bi wiee te ɣöö ca nɛmɛ lɛl ni kä mɛn dan lɛl kɛn ŋɔak naŋ kɛn nyin nath. Te nyin kiɛn ca wä go̱r. Tëëkɛ ti ca wä go̱r kɛ ca kɛ wä go̱r bi i̱ bia muɔc ɛ nek inɔ. Ci kɛn dee bi nyin nath bi naŋ. Mac kɛn ina. Mi cakɛ la jek can ci cakɛ jek yi Kuoth ɛ kam na yi Kuoth Nuɛri liɛc ɛ kam na. Ɛŋu dee ku la duer mɛn i̱ ji̱n including you bi yi Kuoth Nuɛri kam na yi tɛkɛ can. Yi Kuoth Nuɛri kam na. Guic jiɛ dee yi päl. Cɛn yi dee päl mɛn ji̱n yɛn ɛ kɔŋ cuɔr a lɛl. Cɛn yi dee päl. Never. Mi ca päl ca päl rɔ riɛk. Kä mi cä yɛ päl päl rɔ riɛk. Dee kɔrɔ kuny tek. Kɛ riɛk run mɛn wä ca nyin nath ca luɔc jɔk wal. Kɛ ŋu mɛ kɛ ni ŋɔl luɔc jɔk ni. Ka̱c ni ka̱c baŋ kɛ kum mi thɛl thar. Na ba ŋɔŋ baŋ wiee kɛ radio yin wun mi 30 years old. Ca yi go̱r community. We don't need you. You are toxic. Ji̱ ram mi jiɛk ci ji̱ ram mi gɔaa snake. Mi yɛ dɛrɛ kɛ ni radio du ci la lɛp kɛ kui̱ community lɛp yɛ kɛ kui̱ South Sudan. Ŋu ci kul ga̱y nyin South Sudan. Ɛn mi bɔk kɛ duŋ South Sudan ruac thin. Ciɛ mɛ guic yɛ cɛ mɛ ruac kɛ nyin South Sudan kɛ nyin kun no. But mi bɔk kɛ duɔn White Army bɛ dhi lat wuk give a fuck. Ŋa care. But bakɛ care. Cu do̱ lat nyun lat ɣöö i̱ ciɛ duŋ ciɛ yɔl. Kä ji̱n kui̱c yɛn i̱ wal ɣöö mi ca ɣɔk ɣɔk nath ca kɔn naŋ. Ɣɔk te naŋ ciɛ ɣɔk ji̱kiɛn. Ɛn kɛ ɣɔk White Army ti tekɛ lueekiɛn tekɛ ŋuŋunikiɛn walɛ mi ci pay back kɛ lɛ ben ɛ ca kɛ lɛ jek. What is the issue kä ji̱? Bi wi̱i̱ ni yɛn kä radio kɛ wi̱i̱ la wi̱i̱ kä ji̱. Bol Bɔrɔn. Yɛn gat gur kaŋ cuɔr a lɛk. Ya ɛŋu mi lɛn wi̱i̱ kä ji̱ mɔ? Ca kueer wun ya naŋ a dollar. Ɛŋu mi lɛn wi̱i̱ kä ji̱ kɛ nyin community kä ca ji̱ go̱r? Kä ji̱n bä ciɛ declare ni wal i̱ ɣöö nyin community ɣä ti̱ti̱ cɛn bi diɛl ɛ kɛ. Ɛn ciɛ raan community ɛn raan South Sudan. Ciɛ lat ji̱n puɔ̱ny ji̱n cɔl i̱ Bol. Ɛŋu no̱o̱ŋ i̱ wal what the fuck mi bi wi̱i̱ ca ɣɔk naŋ ya ɣɔk naŋ kä ɣɔk tëë naŋ kä kɛ. Cikɛ nyinkiɛn. Ŋu la ben a di̱t ni nyin White Army, ŋu la di̱t ni riɛk mi di̱t kä White Army? Ɛ man mi gɔaa. Ɛŋu mi la ben di̱t ni riɛk kä White Army? Ci ram mi lɛl ɛ White Army yɔ mi rat adiɛn lɛt kɛn duɔl White Army mi na biɛt mi na thuk kɛn kuɔm. Cɛ na ŋɔŋ kɛ kumɛ mi thil luɔt. Kumɛ mi ji̱ kɛ mi̱eth kɛ da̱r kɛ kuɛn kɛ ŋu kɛ kac kɛ liak including Bol Bɔrɔn. Kɔaŋ cuɔr a lɛk. Yɛn a ben ŋɔŋ wal gat. Yɛn cia tetdä di̱t cia mi cia tok mi tetdä di̱t cia tok rɔɔdun cia kui̱c. Ni ji̱n mi cual Bol. Ɛŋu la ba riŋ yut yut ka mi yuk Africa bi riŋ yut ka America? Ɛŋu? Ɛ ji̱n Trump bɛ i̱ gaŋ pek mi nini ni Trump don't even like South Sudanese community in United States too. Cie ŋa̱c bä. Ɛ a wä riŋ ji̱n America bɛ i̱ gaŋ pek mi nini ji̱n bi kɛn. Ji̱n bi kɛn ten yɛ thin bɛ kuɔŋ yɛ thin. Ram ji̱ gak ɛ White Army ya ram ji̱ gak ɛ luny bro. Ca pär wec. La guic i̱ tämɛ mi luɔc cɛn mi jäl kɛn a tämɛ ji̱n ca pär wec tëë diaal ɛ pay lat guam. Kɛ ko̱n nathɛr ran lar ɛ waŋ kɛ mɛ gaat ikɛ waŋ kɛ ba yɛ juɔc yɛn diaal bia thɛl ran. Kä mɛ ŋuɔ̱n nɛy teni wi̱i̱ni mɔ tämɛ. Di lo̱ŋ nɔ ci gaat i̱ ci nyin kiɛn nyɔk luc jɔk White Army ci ɛn tekɛ na. Ba nyin kun naŋ walɛ run bia nyin kiɛn lɔ nööŋ. Who care, who give a fuck na li̱w. Kä mɛ jɛn lia̱a̱ ci lia̱a̱ ɛŋa mi dee lar thil ram ci li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä lia̱a̱ thilɛ pek 24 hour. Ɛ jɛn kɛl te thi̱n ti män. Mɛm la riŋ kä United States ɛ ji̱n i̱ ji̱n thääp kä United States. Bi cu niɛn bi cu bak kɛ morning wiee te ɣöö ca nɛ lɛl ca nɛ lɛl. Ɛŋu ci lan nyinkun yɛn ji̱ South Sudan? Kä ji̱n ji̱ raan South Sudan, right? Radio cɛ lɛp kɛ South Sudan. Ɛŋu mi lɛn no̱o̱ŋ nyin community mɔ bi ruac? Ɛn gat nyaŋ. Yo bro, ci ji̱n thilɛ gac jiök mi wä nakä reality. Ji̱n puɔ̱ny mi nyuth ji̱n cɔl Bol. Ɛ jɛn tekɛ nyiet diaal thi̱n ɔ. Ti ram dee na nyirɛ nyierɛ di̱i̱t ɔ nyirɛ Nuääri for no reason. What is your background? Background du ŋu ji̱n? Mi ca lat ɔ kä ciɛ lat. La lat ni kɛ bän ci maar kɛ ŋak, ci maar kɛ ŋak. Maar kɛ kui̱c mi ŋu, maar kɛ kui̱c mi ŋu ci just choose a side. Yɛn gat go̱o̱ri kɔŋ cɔl la lɛk cia cuth kop yɛn ji̱ South Sudan. Kä ci nɛy thɛmɛ go̱o̱r nɛy kä yɛ. Kan yɛ lɛ pen wä bi yɛn Maiwut lɛ biɛl. Kan yɛ pen wä bi yɛn Wul Lɔŋ Cuk yɛn ɛ biɛl. Kan yɛ lɛ pen wä bi yɛn Nathɛr biɛl. Kan yɛ lɛ pen wä bia Bentiu bia biɛl. Kan yɛ lɛ pen wä bia Akobo bia biɛl. Kan yɛ lɛ pen wä bi yɛn ŋuŋ, nɛ kɔn kɔ̱kiɛn ti tini. Tho tem jam pen yɛ ni wal ni mëë kun a ti thi̱n. Ya Pangak. So tem jam pen yɛ ni mëë ku ko̱r diaal ti mëë ku kɛn tuɔk ni mëë rac lat yɛ kɛ ruac ni kɛ pay kɛ tuɔk yɛ ni kɛ pay kɛ lɛn duɔl. Tuɔk yɛ ni kɛ pay kɛ lɛn duɔl ji̱n puɔ̱ny ji̱n cual Bol. Yɛn ɛ kɔn cuɔr a lɛk duɔl puɔt tuɔk yɛ ni kɛ pay kɛl. Tem jam pen yɛ kɛ Nuɛɛr wi̱i̱ Nuɛɛr diaal ti. Tem jam pen yɛ. Kä mi ci kuäär cɛ riɛk kua duŋ Nathɛr. Ɛŋu cia wi̱i̱ rɛ kɔ̱kiɛn lɛ biɛl kä Nuääri min tha̱a̱ŋ nath ɔ ɣöm thi̱n. And then ba lɛ guic kɛ ɣöö okay. Kä wi̱i̱ diaal ŋot kɛn jiɛk kɛn. Wi̱i̱ Nuääri diaal wec in diɛn ca pen yɔm ɛ kui̱ yɛn biɛl. Ci lɛ ni ka̱ny ni go̱r yɛn yɛn cam ni nyi nath kɛ kac kɛ liak. Kɛ da̱r kɛ ŋu. Kɛ di lɔc yio̱w ni mɛn tekɛ ci thia̱a̱ŋ a yɛ mɛ ci ta̱th kɛ yɛ kɛ yio̱w. Ni cɛr kɛ bä kui̱ yɛn gua̱a̱k kua yio̱w kun methin. Cäŋ kua thi̱n ji̱n Bol Bol Ruan mɛ yio̱w kun kua meni yio̱w South Sudan mɛ meni diɛ lar. Kui̱ ji̱n gua̱a̱r bä. Bi cua wi̱i̱ yɔm mi ci White Army duɔl lat i̱ White Army. Ɛŋu ci wä wi̱i̱ la ji̱ ran kum kä ji̱n. Tëë mi cakɛ lɔ go̱o̱r kä jɛ. Ci kɛn yɛn bi riɛk no̱ŋ tɔ̱ni tëë wi̱i̱ Nuɛɛr ca pen jɛ kɛ wä biakä biɛl. Mi tëë mi lät yɛn ɛ ca mi pen yɛ ni mɛ wä kɛn tekɛ Nathɛr kɛ 8 years. 8 years long time ca tëë mi ca pen kɛ mi wä bia biɛl kɛn mɛ lo̱k ciɛ kac kä wä yɛn kɛp yɛn mɛn a piny kɛ buɔ̱m kɛ nyieen nath kä ŋu. By force kä go̱r yɛn kuan kɛ buɔ̱m kä wä yi kuäär wun jɛ piɛl thɔŋ thil kuɛn mi no̱o̱ŋ. Kɔ mi wä no̱o̱ŋ kuɛn lac kɔn a naŋ ni da̱ŋ bäni bi yo̱o̱ ko̱o̱t kɛ 2 day kɛ yɛn dɛth dɛth dan kɛ wä piny mi la leth. Ci kɛn te go̱o̱r yɛn ɛ kɛ nɛy ben piɛt ku yɛn ɛ cam yɛn nath, cam yɛn nath kä yɛn mɛ nath piny buɔ̱m kä naŋ yɛn nyieen nath kä lɛl yɛn ŋu kä näk yɛn nath kam dumni. What the fuck? Ɛŋu dee nhɔk thi̱n? Ti mi dee nhɔk. Cäŋ ni North America mɛ mi lät yɛ mi ce̱tkɛ nɔm ni ji̱n dee di mat kɛ kum mi di. Ti kum mi dee mat kɛ ji̱ piny ni cɛ mɛn tuɔɔk weni ni mi ce̱tkɛ nɔm ba lat kä cäŋ a kɔn la ruac bä ca wä jiök te cuay nɔm lɛl ci kɛn ɛ liŋ. Ɛ duŋ na thɛrɛ pay kum mi ko̱r pay tuɔɔk. 8 years tui̱t kɛ na jiɛk. What's wrong with you, man? Wä ra teni kɔn thin cuay cuɔ pär wec mi te kɔn thin cuɔ pär wec yɛn ɛ kɔn cuɔ ra lɛk cuay jɛ pär wec. Kɔ kɛn yɛn nɛy tin diaal tuɔk riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin tuɔk riɛk kä South Sudan kä ŋu. Ya kä community Nuääri kɛɛliw kɛn yɛn. Bä yɛn kɛ kuäär mi kui̱c kɛn yɛn thar riɛk kɛ gɔaa. Kuäär da̱ŋ boni. Kuäär cuäär. Kuäär mi thil luɔt. Yɛn wä riŋ jɛ yur yur in thɔŋ mɛ yɛ ti mi dɔ̱diɛn mi gɔaa mi bia la̱th thi̱n. Kä na thɛr mi riŋ thi̱n kɛ yieth. Ca ŋu mi la̱th thi̱n? Wi̱i̱ ri ɣɔ̱kiɛn ti thi̱n kɛ windi kɛ yieth. Ca ŋu mi la̱th thi̱n kɛ wi̱i̱ Nuäär diaal kɔn tëë building ti jam mi biɛl. Tëë ciɛr kɛ mi jam la̱th ciɛ kɛ ŋu ŋun ti jam mi nööŋ company ti kɛn tiɛn ti jam la̱th thi̱n tɔn kiɛ ŋu mi ca pen ji̱ thi̱n ni. Ciɛ ɣöö ci a thil kuɛn kui̱ yɛn a ben ɣöö ma yɛn nak a buɔ̱m dee kul nhɔk yɛn ŋa̱ni. Who give a fuck about you guys? But wurɛ war cia declare kä yɛn ɛ declare. Thilɛ man päl White Army mi cia ka dhil a jiɛkɛ yɛ Kuoth ɛ kam yɛ ɛn nɛy rɛ lo̱k yɛn kɛ. Just nakä näkɛ cua yɛ päl kɛ. They are enemy. Kɛ mo̱o̱ tekɛ accident bikɛ te accident ni bia nɛn kä ɣöö bikɛ jɔk yɛn nyɔk ri̱t kɔn. But ɛ jɛn ɣöö mɛn go̱o̱r kɛn bi kɛn lar kä ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö bakɛ nɛmɛ dhil wä lɛl inɛ wi̱c ɛ jɛn go̱o̱r nɛy. Tiɛm jam in pen yɛ kɛ ɣöö bia lat kä community tiɛm jam in lat cɛ tiɛm jam in pen yɛ. Kä yɛn ca mɔ mi lat la yɛn ben no̱o̱ŋ yɛn na riɛk no̱o̱ŋ yɛn na buɔth. Kɛ ɣöö kɛ yɛn nɛy di ji̱ buɔth. Yɛn South Sudan government mɛ yɛn nɛy di ji̱ buɔth kuäärun thilɛ mi luɔ̱ŋ bɛ wä thi̱n yɛ kuɛn thi̱n yɛn da̱ŋ bäni ti wä kööt a duɔ̱p. Bɛ yɛ thi̱n da̱ŋ bäni ti kööt. Yɔ bɛ yɛ nyɔk jiök wiaa wi̱c wiaa mac kɛ ɣa̱li. Tiɛm jam mi lel yɛ gaat kɛ 8 years. Ɛŋu mi cam pen yɛ kä te yɛn a biɛl kä Nathɛr ni. Bia bɛ riɛl wal this time for no nonsense. But mɛn lat yɛ yɛn White Army thil man päl. A teni kɔn thi̱n kɛ kɛ. Bullshit kɛn tin go̱o̱r kɛn bi kɛn ɔ jek somewhere. Kɛn kɔn kɛ mɛn pen wä bikɛ wec bi kɛn di bal. Ca mɛn pen kɛ yɛn Bol Bɔrɔn ji̱n kɔn cuɔr a lɛk. Kɛ cam ji̱ dun cal thil pɛ kɛ ŋut kɛ ŋa̱ni. Tiɛm nyam pen yɛ. Ŋu jam pen yɛ mɔ kä wi̱i̱ Nuäär diaal tin thok tin. Ca pen wä kua wi̱i̱ biɛl kɔaŋ wä lɛl. No. Cam yɛn nyin nath kɛ kac. Nɛmɛ te yɛn wɔŋ wɔŋ nɔ ciɛ kui̱ yoni. Duŋ mi tiɛm thɛl mi jɛ yɛn guic ɛ dee yɛ te. Go̱r kɛ kuɛ daar mi lɔc na thiaŋ kɛ daar kɛ yow. Kɛ ɣöö kɛn yow la mi nɛm wan tɔni. Ci ran community kɔn guic. Cikɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ yow cuɔnɛ yɛ jiɛp jäli gɔk gɔk a cɛ rɔ gɔk. Cɛ kuɛn kɛ mɛnɛ. Hä? Ci ran a kɔn guic ni wä community dee ŋum mi bi tem ŋum mi lɔt teti. Kɛ ɣöö la yɛ thu cɔt. Bi walɛ kä wi̱i̱ run. Doesn't matter. Mɛn mi lat yɛ yɛn White Army a bum ni yɛn. Who care? Luny kɔn nyin kɔn jɔk. Kä ŋäc kɛn ɛ nɛmɛ mi jɛ tuɔɔk ni wal kä ci kɛn ɛ rial lɛ gɛ. Tëë nyin nɛn dee wä kɛn dee bi naŋ a buɔ̱m. Ti jam ku nyin kɔ pieth dhɔrɛ. Ɛ cɛ mɛn tuɔɔk. Kä yɛn ji̱n ji̱ kumɛ ŋuc kɛ yɛn ji̱ ŋuŋ South Sudan ŋuc kɛn lat ni wal dee yɛn kɔ luɔc jɔk. Yɛn wä lat ti wä kɛ cuɛr cikɛ cuɛr. We just need our money, we need our cow back. Kɛ thil rɔk ti ca naŋ. Kä kɛ before kɛ kɛn ti bi mi go̱o̱r. Bol Bɔrɔn wurɛ a tɛn kɔn thi̱n nyin ku liɛŋä kɛ kä guɛcä kɛ. Liɛŋä kɛ kä guɛcä kɛ ŋa̱cä kacdu. Kä ŋa̱c mi di la thuɔ̱k. Ko la ma la di̱n yuɔth support kä South Sudan, South Sudan mëë yɛ lar wal ji̱ ran ci la duɔt radio di ci duŋ community ɛ duŋ South Sudan. Bi lɛ ŋot ɛ thiec yonɛ kä Nuääri wi̱i̱ ka̱ny ni lat ɛ ji̱n ŋa bi nhɔk. But yɛn White Army Anything bi ji̱ ben nhiamdun, including Bol Brown, Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Nɛy ti ŋäc yɛn kɛ. Nɛy ti ŋäc ji̱ cam, including cam jiɛt kɔ̱kiɛn te South Sudan. Ɛn ram ji̱ ben kudun. Cua yɛ ruac liŋ. Kä mi te yɛn ɛ can nakä jɛ. Who care? Jɛn gua̱a̱k wä na thi̱n. Te ram ruecä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋa mɛ bi ruecä? Ŋa bi ruecä? Lia̱a̱ cɛ ran pä ruec. Thilɛ lia̱a̱, thilɛ ran pä lɛ ruec. It doesn't matter you 90, it doesn't matter you billion, it doesn't matter you trillion, it doesn't matter you what. They don't care. Lia̱a̱ don't care. Yɛn gua̱a̱k wä nɛy diaal thi̱n. Nyinkun mi cia luɔc jɔk, it's okay. Mëë ŋäc kɛn wal duɔ̱ɔ̱r ti thi̱n. Ŋuɔ kɛn kɛn lat. Ba mi lo̱k nɔ yi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Iway ɣam inarɛ jɛ nhial, iway ɣam, iway ɣam tekɛ nɛ. Shut up, man. We don't need you. Cɛ jiök White Army. White Army. Tin te di duec. Te kɛn kɛ White Army. Ti te rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Ti ŋäc ɣöö ŋut dee lat di diw. White Army tin te wi̱c. Te kɛn kɛ White Army ti te rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Ti ba guic ɣöö nɛmɛ ŋu. Ba lo̱k tɔt bi jiök kac nhial White Army, White Army te nɛmɛ. Ca ji̱ go̱r community, man. We don't need you. Ni jɔw dum hɛl liŋ ni ruac kui̱ White Army. Lɛn da go̱r duŋ te wei. Dee ji̱ throughout, man. Fuck. Ci na ŋɔ̱ŋ. Ŋu bi wi̱i̱ ɛ ji̱ mɔ. Wi̱i̱ ni kɛ ɣöö go̱o̱r ni yio̱w kui̱c mɔ. Wi̱i̱ ni kui̱ South Sudan go̱o̱r ni yio̱w. Ci wä wi̱i̱ ɛ tɛ White Army. Duli kɛn nyinkiɛn jɔk. Ɛn White Army cia jiäk White Army. Lat ɛ jɛ kɛ mɛ go̱o̱r yɛn. Dup diaal guɛcɛ kɛ dup diaal ɛ ŋäc yɛn ɣöö dee kɛ ben kɛ ɛn raan. Ɛ ŋu kɛ ɣöö kɔn kɛn kɔn ko̱r. Kɛn kɔn declare. Kɛn i̱ ko̱r declare ko̱r na nɛl kɛn ŋuak kɛ buɔ̱m. Mëë wä kɛn te thi̱n kɛn wi̱i̱ Nuäär diaal. Ca min pen ɣöö tëëdi ku kɛn piɛl. Depend iŋu. Ɛ business ca min pen kä mɔ. Business diɛn dee mi lat this time te na gakä. Ɛ business ni ŋa bi wä lat, ŋa bi ŋa kɔk kä te na gak. Ba ku lat a rueny nyɛ kiɛ te ɣöö business go̱o̱r dee kap kɛn. Kɛn business ŋu kan kap kɛn a thir wal. How many years ago? Maybe na kol mi gak kɛ 2025. How many years ago? Kɛn na thir, te kɛn na thir. Ŋu thil business mi ci ben wal. Why business now? For what? For liar? Liar? Traitor? Huh? Ka̱ny ni ka̱c ba. Ŋa? Mi di la this time. Ɛ third generation ni nɔ mɛn. Te na 2025, ci na tekɛ kɛ run kun te di in thin 1975 kiɛ 1960 what? Ɛ 2025 nɔ, bro. Rueny nyɛ kiɛ. Yɛn cɔal Bol Brown. Business ŋuɔ ka la ni wal kɛ Nathir. Mëë kɛ nani gak. Ŋuɔ lät kɛn business kɛ pa̱ny nath la mac kɛn nyi nath. Ɛŋu mɛ lät kɛn business kɛ pa̱ny nath, mac kɛn nyi nath. Mëë ri ŋɛn kɛ Nathir, how many years? 8 years. Wi̱i̱ Nuäär diaal. Ɛŋu mɛ kɛn kɛ business la business ŋuɔ kan 16 wal. Ba mi 16 kɛ da 2025 kɛ yin a gak. Ɛŋu dee business ben kɛ yin a gak. Business ŋa bi wä kɔk. Business ŋuɔ kan lat wal kɛ Nathir. Ni mëë te kɛn thi̱n, kɛn dee ni ti̱ti̱. Ɛ business dee diɛn ci kɛn la̱t, business cuäärä, cam kɛn ina, thil kɛ business, go̱r kɛn ina, mac kɛn mɛn nath buɔ̱m. Ci raan wä go̱r ciɛk wä mac ni buɔ̱m, mac wä kɛn nyɛr kap piny buɔ̱m. Nɛ kɛn na kɛ kam dumni. Tui̱t kɛn na ciɛ dak slave. Te na wä tui̱t ciɛ slave la kɛ na wi̱i̱diɛn. Who gonna like that? Ɛŋa mi bi ɛ nhɔk? Who? Cuay ka̱ny ni kɛ ya Bol Brown ya rueny ni kiɛri. Ciɛ during time rɛ yɛn thin 1972 wala 1975 wala 1973 wala 1976. Ciɛ during ɛ te yɛn thin. Believe me or not, man. Ɛ during mɛ, ɛ during da. Kɔn White Army, kɔn generation mɛ. Nyin kun dee bä liŋ, ma tam dun cɛ wä. 1975 ni ci wä, 1976 ni. 80 ni ci wä. Ɛ during da, at this time. Ni na pɛl kɛ dup di go̱n. Nathir mɛ tin wal, mi dee tin wal. Ŋuɔ kan business kan lɛp kɛn. Business ŋuɔ kan lɛp kɛn wal. Di business lɛp kɛ wä ina gak. Ba business kun lɛp ni. Wec mi na liw thin. Ŋa dee kuɛn ŋa bä dee wä dɔɔk kɔk thin. Ɛn gua̱a̱ pay na li̱w thi̱n. Kuän di yɛ kɔak gua̱a̱ pay dämuɔ li̱w thi̱n. Di yɛ kɔak kɛ kɔk yɛ. Ŋa mi dee nhɔk at this time garɛ. Ruɛy nyɛ kiɛ. Come on, my friend. Wur a teni kɔn thi̱n mi cɔl Bol Brown yɛn bia luäk. Business dee wä lɛp at this time. White Army go̱o̱r kɛn nyinkiɛn. Ɛŋu ca wä lel kä mɔ. Yɛn mɛn go̱o̱r yɛ kä nɛy mi cia ben ca rɔ thiek kä nɛy. La yɛn go̱o̱r riɛk. Ci yɛn go̱o̱r mal. Mɛ kuan wä te thi̱n ɛ nyɔt ɛmɛ tämɛ ŋa bi riɛc. Ciɛ bi riɛc ni Kuoth ni nhial. Kuoth ɛ jɛn bi riɛc. Kuoth ɛ ŋääthi. Ɛ jɛn bi riɛc. Yɛn a bɛ ŋɔŋ at this time. Come on, man. Ɛn cɛn bi jany ɛlɔ̱ŋ. Ba mi loc ni kɛ nyinkiɛn gat ti̱ti̱. Ta̱a̱ gui̱cdiɛn all time. Ya ma White Army tekɛ cuɔ̱ŋ nyinkiɛn ca naŋ ni wal. Ɛŋu ka̱n luɔc ɛ kum mi kum te mi tekɛ luaŋ. Kumɛ ji̱ lem ni kumɛ daar kumɛ cueer. Thilɛ kɛn yio̱w bä. Kui̱ kɛn nath ŋɔ̱ŋ kɛ di̱n kui̱ kɛn kuɔk wi̱c nath kui̱ kɛn la kuɔk wi̱c kop kɛ nyi nath cam. Thilɛ kɛ budget. Ni ti la kɛp one year. What kind of military that? Bɛ na ŋɔ̱ŋ cuay White Army cuay blame. Mi tiɛm mi duniɛn mi kɛn lɛl. Let it be. Ɛn cɛn bi jany, tɛm ci request of, I don't know. Kim, wala, let me see. Oh, okay. Can be just maybe my brother, my sister, ram mi dɔŋ dee ben ɔmɔ cɛ moc kɛ mi dɔŋ te mi di bi lar kɛ, okay. Yeah. Yeah, ɛn cɛn mi jɛn ni ɛn bɔ go̱o̱r dee bɛ mal gɛk. Ɛn ba mi lony ni kɛn dunin ɛn lath Bol Brown ni. Kɔn kɛ ora lɛŋ. Ko̱rɛ ko yɛn tok, yɛn ɛn kɛ yɛn wä bɛ bɛ thok di. Ca guuri ni ŋa̱c tämɛ. Guuri cɛ ni ŋa̱c. Wi̱i̱ Nuäri baŋ, bi yɛn wi̱i̱ White Army, White Army. Ca White Army cɛ tämɛ lɛl. Kɛ yɔl lɛ lat kɛn duɔr White Army. Bi cikɛ biɛt. Thɛrɛ ram la duɔr. Including mɛn ni jɛn Bol Brown. Ŋu la lar. Ŋu cɛ mɛ lar kɛ kui̱diɛn. Mi lat kɛ ni kɛ jiɛk. Mi dan cɛ ku thɛp puɔn nakä ni kɛ. Nakä kɛ mɛ gaat. Huh? Ya, la ɣöö cɛ request, but I don't know. Mi dɔŋ di ŋal ben. Kä mi dɔŋ kiɛ jɛn da kɔn dek, maybe another day tomorrow. Kä ŋuɔt bä, ɛ dee da kɔn kɛ. Nɛy ti. Thilɛ nɛy tam. Thilɛ nɛy thin 24 hour. Lo̱k kɛnɛ kiɛ nhɔk kɛnɛ. We don't give a shit. You know? Ŋu la dini riɛk kɛ White Army. Ŋu mi la dini riɛk alɔŋ. Kɛ yɔ, kɛn yɔ, ci ca, ci kɛn, ci tɛmɛ bɛ kɛn lar. What is the point? Ya, do, I don't know, lock pen, lock pen. Facebook na ca riup, ca riup kɛn ci government ni. Yeah. Yeah, ca pik bɔ, ca mi da let, I don't know. But kuay look in you, ma ca na, but it's okay. Maybe mi kɛn ben nyɔk yɔ, but ca, yeah, ca nyɔk accept, but kɛn ni ben. I think, I don't know. Yeah, ɛn jɛn ba mi lat. Kɛ ɣöö ti diaal ti ca wä lɛ kuɛn kɛ. Ca lar yɛ kɛ ɣöö riɛk te kɔn thi̱n kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ti thi̱n 24 hour. Kɛ ɣöö nɛy ti. Duŋ i̱ kɛn lar, duŋ i̱ kɛn lar duɔ̱p ɛ gɔaa ni. Dɔ̱ŋ ci ti diaal ti kɛn dee ben. Bä kɛn kɛ kuäär mi kui̱ kɛn. Ca kui̱ kam kɛ kɛn yur iŋ yur yur. I̱ tɛkɛ kuäär mi kɛn ben kuɔ̱ŋ na. Kä na thɛ te na thi̱n wal. Kɛ how many years kä thɛm ya mi lat kɛn. Lɛn kɛn nyin tam kɛn nyin a thok buɔ̱m. Ŋa mi dee nhɔk. White Army lat yɛ yɛ. Ɛn raan Bol Brown kɔn cuɔ raan lɛk ŋa̱a̱ni. Cam jiɛc diaal kɔ kiɛn ŋäc yɛn. Ci Kuoth ɛ kam yɛ. Don't let them breathe. Lak mɔ la white man a lar. White man a lar kill your enemy. 'Cause mi ci yɛn your enemy mi ci yɛ pɛlkä. Tomorrow will be you. Cɛ bɛ rat in ba ji̱n. Thilɛ kɔn pälikä nɛy ti, thilɛ kɔn pälikä kɛ kɛ. Mɛn bä lat yɛ. Thilɛ pälikä. Ya, thilɛ pälikä. A teni kɔn thi̱n kɛ. You know? Mɛ nhɔk kɛn kɛ lo̱k kɛn, a teni kɔn thi̱n. Tuɔk kɛn ɛ di̱i̱ni. Ci kɛn tuɔk kɛ ŋäc kɛn ɛ bi na gak. Bullshit. Yɔ mi duɔl wan, wan, wan. Bi Bol Brown tunen. Wan, wan, wan. Tuthɛ kɛ tuɔth ni, tuɔth ni lɛcɛ. Wan, wan. Lɛlɛ ni anything. Wi̱cdɛ wɛdɛt kɛ White Army ŋu nyir nɛ kä thämi nyir nɛ kɛ cɛ. This time yɛn ci ku nyir. Gua bi kuoth ni nɛ. Lar bi duɔc wä lat mar wä lat gua mɛ. Ɛn mar kɛ ŋu ŋu. Lar ka shit. Yo, you work for government. What you could know? You work for government. You don't work for civilian. You don't work for White Army. You work for government, bro. Ɛŋa mi dee ji̱ bi nhɔk Bol Brown kɔaŋ cuɔr a lɛk. Kɛ cam jiɛc kun ti kɔk yɛn te te kä Jubɛ. Te na nhɔk ni mi̱eth kɛ kuän. Kɛ kac kɛ liak kɛ ta̱a̱ kɛ yo̱o̱k kɛ ta̱a̱ kɛ bɛ kuän kɛ mɛnɛ. Bullshit. Bol Brown. Ɛŋa mi dee mi nhɔk kä White Army? You work for government. Kä thɛm government, thɛm nyin government ti lɛ nɛ kɛ lɛ go̱o̱r. Lɛ nɛ ni wi̱i̱dɛ la kɔn. Ben president mi dee yɛn lɛ mi go̱o̱rɔ. Kä ciɛ ti yɛn thi̱n wan. Na thɛr kɛ how many years ti ku kɛn lɛ thi̱n nɛy ti. Kä thɛm yi kɛn ni biɛl. Ŋa mi dee jiɛn at this time gari. Ŋa mi dee jiɛn at this time. I̱ tekɛ thuk mi wee lɛp. Thuk mi wee kɔak. Wee ya̱r a di wee pay na gak thi̱n. I̱ kɔk kuän. Kä cɔk gan muɔri. Ti kɛn wi̱c ni guamɔ pay kä kuny. Kɛ kɛn ni a year, kɛn ni a 1 year. Ɛn ni white man la duɔ̱ɔ̱p mi yɛ ŋa̱c i̱ guamɔ yɛ guamɔ i̱ te riɛk la yɛ kɛmɛ at least 2 years to 3 years dɔ̱ŋ bɛ kul move. Mi tɔ̱ŋ ti mi dee wä lɛl thi̱n. Nyin kun ti. Pay nɛy gat manɛ kɔ kuny guamɔ kɛ gat kɛ manɛ kɔ kɛ guanɛ kɔ. Kɛ nyiee manɛ kɔ gaat nyi tiani. Dee na yu jiɛn ti business mi walɛ. Cɛ dee cɛ business gat dee nyɛ kiɛrɛ lar ɣöö business is booming. Kä dee na ko̱r kɛ jɛn 2013 pay ko̱r tuɔɔk. I think lar ɛ 2014 wal 20, I think 20 what? 2014 wal 2016. Ca kɔl thiec duɔ̱ɔ̱r cuɛ lar ɣöö business booming kä nakä ni Nuääri. Kua genocide ni Nuääri kä Jubɛ. Cuɛ lar ɣöö business booming. Cɛ dee jɛn jɛ duŋ gat dee nyɛ ki cual rɛ nyɛ kiɛrɛ däman dee diɛn mɛ. I̱ lar ɣöö te ɣöö i̱ ba business lɛl kä Nathɛr i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu i̱ kɛ. Ni ji̱n ci dee puɔc kä ruaar guam pay na li̱w thi̱n. Cɛ pay li̱w cikɛ human. Cɛ pay li̱w cikɛ gaat manɛ kɔ, manɛ kɔ, guanɛ kɔ, nyiee manɛ kɔ, gaat kɔ ti nyin tiani. Di business ci wä lɛp wal, wä lɛp. But dollar ma thiec di bek ji̱, bro. Be smarter than that, huh? Wi̱i̱ nöŋ gat mi cɔl kɔŋ cɔl a lɛk. Loc ni kä kɔm mi la ba jiɔ loc, ba jiɔ woc thäl pa nyɔk. Ji̱n mi bi ta ɣa̱l ti ci war ka thi̱n. Mi thi duac kɛ. Kä mëë yɔw wä ben la duŋ ɣa̱l ji̱ kɛ ɣa̱l, bɛ ɣa̱l rɛ cieŋ, ti lo̱p kɛ luɔn ɣöö tekɛ ɣa̱l rɛ cieŋ ti bi ruac kɛ. But yɔw bä nakä puɔ̱ny, at this time, man, be careful. We watching you. We watching your move, what you gonna do, or what you gonna do, or what your plan is, or what your whatever. No, we watching you, bro. At this time, kɔn kɛ like you started, you the second. 'Cause they are the same position. What kɔn kɛ like with. You bring it for fight, we go for fight. You bring it for talk, we go for talk. Anything in this world. Kɔn ci ɣä nhɔk ni ko̱r. Lo̱ŋ ni nɔ ba nyin kɔ, ba kɛ lɛl. Ba kɛ naŋ a duɔ̱ɔ̱m rɔ diɛl. You know? Yeah, ci ɣä nhɔk ni. Ba lo̱ŋ ni yak, ca nyin kɔ yak, ca nyin naŋ a buɔ̱m. Nyin a thɛr mi kɛn ti thi̱n, how many years? Kä thɛr mi kɛn mi biɛl. Thɛl bɛl mi kɛn mi no̱o̱ŋ thi̱n. Naŋ kɛn ni nyin kɔ. They bet the benefit kɛ ɣöö kɛ nyin kɔ gɔr kɛn mɛn kɛ buɔ̱m la ɣöö. Ci kula wec mi cie wecdun. But White Army, be strong. Buɔ̱m a yɛn diaal a teni kɔn thi̱n mi nɔŋ kɛn kɛ ruac ba thi̱n lat kɛ ruac te na thi̱n. Te ɣa̱li, te ɣa̱li ti rɛɛk ti ci gɔ̱r ka thi̱n. Te ɣa̱li rɛɛk cieŋ te kɛn gɔ̱r ka thi̱n. Te ɣa̱li rɛɛk ti ɣa̱li ti White Army. Ŋu mɛ cause all this? Ɛn a yak mɛ ko̱r ya tok ca lathin ca wä ŋim. Ca wä ŋɔm ŋa bi ŋa guɛc jɛn a thomach. Kɛn ilɛ jiɛn bi nyinkun bi nɛy kɛ ro̱o̱n nɔ ca nyin kɛ la ka naŋ bi a biɛt yɔm i̱ White Army a nyin kɛn naŋ bia kac nhial Bol Bɔrɔn mi ca go̱r community. Ca wä ram gul Bol Bɔrɔn a tëë kɛɛl kɛ Bol nhɔk nyin Bol Bɔrɔn. Ca ri ni kɛ jɛ. Bat ɛ jɛn ɛn bak jɛ kɛ jɛn lat yɛ a bum ni jɛn. Ya luny ni nyinkun jɔk. Kɛ ŋa kui̱c ɛmɔ dee everybody know. Kumɛ South Sudan mi dar mi ci mi la gɔr nyin nath ci ca pek kɛ nyin kɛ. Ɛn i̱ jɛn guɛy ni kɛ nath kɔŋ cuɔr a lɛk nath Bol Bɔrɔn. Kɛ gany nyɛ kiɛɛr pɛl pɛl mɛ kɛ ɣöö mi cual rɛy nyɛ kiɛɛr pɛl kɛ pɛl mi. Rɛy nyɛ kiɛɛr mɛ pɛl pɛl kɛ jɛ gaa wi̱i̱ muɔ̱n mɛ gaa. Thilɛ wun pɛl cɛ jɛ. Cɛ rɛy guic a wec kɛn ran kɛɛliw, wec Gaajaak ran kɛɛliw cɛ guic la ɔ jɛn la gɔr kɛn däman. Cɛ kɛ rɔ kuic la ɔ kɛn la gɔr tɔni kɛ wec kɛn kɛɛliw. Yɔm i̱ kɛn ben kɛn guic la ɔ bɛ rɔ guic la ɔ kɛ jɛn puɔ̱ny pɛl la ɔ. Ciɛ ram dee ran mal dee ran lät kɛ duɔ̱ɔ̱r dee rɔ nyɔk ko̱r. Ni ruany kɛ lat tini ma ŋu mi dee kul kuic. Ɣöö lat duɔ̱ɔ̱r ba ŋa̱c kɛ ɣöö ji̱ ram guɛn ji̱ ram jiɛk ji̱ ram gɔaa. Ŋa mi dee lɛ kuic. But a tini kɔn thin. White Army thilɛ mi jiäk mi kɛn ɛmɛ lɛl gaŋ kɛn wecdiɛn gaŋ kɛn wec cakɔ bi yak. Kɛn dee diaal dee no problem kä ci yɛn stop before. Kä you guys not even stop it. Ti dee jiäk ɛmɛn ɣöö ca ji̱ nɛy ti cäŋ na jiäk ca wec wi̱c. Ɛŋu ma kan ku lat la ya lat yɛ so many years, so many years nɛy ti lät kɛn ɛmɛ nɛmɛ lät kɛn ɛmɛ. Kä ci thɛm ni ku yɛn a thɔl. Kɔn cuɔr a lɛ cuɔr ɣöö rith yur yur jiɛn jiɛn ka ɣöö yɛ cuɔr iŋ yur yur wec kui̱c mi ba nhɔk nɔŋ tëëkɛ kuäär mi ba kamɛ. Cɛ lar kuäär ma cɛ dee te thin kɛ 5 years. Ci dee te thin kɛ 5 years, bro. Ciɛ mɛ yɛ cu nyanä. Ni mɛ jɛn music play ɛ cɔcdä. But this time music ri ku play. Kɔ ci ram ɛ go̱o̱r ɛ bi jiɛn kuäär cɛ jiɛn. Puɔ̱ny ji̱n yɛl kɔn cuɔr a lɛ. Kɔ ji̱n tuɔk ti diaal. Ruac yɛl. Kɛrɛ. Mal wuni dä. Ɛŋu mi cam pen yɛ? A White Army. Tɛm mi cam pen yɛ. But ciɛ tuɔk jiɛk a teni kɔn thin. But White Army ɛn ram ɛn your enemy nɛ kɔn nɛ ti kɔn gak kɛ kɛ. Tuay kɛ pɛl kuoth kam ran including Bol Bɔrɔn mi kuoth kam yɛ somewhere. A wä kɛ ben jɛn gua wä ni dial thin. Ɛn ni jɛn ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ but sorry ko ca jiɛ moc request nin. Tam jiɛ moc request dueri tëëk riɛk. Ya tam tam la lɛt tam tam cɛ du bi la lɛt. Kɛ tam tam la nɛ bɛ ciɛk. Namɔ gɛ ya. But jɛn o thilɛ mi ba fix it ci la big deal. Ran bok. Tëë di kɛ ji̱ ma White Army. Tëë di ji̱. Ɛn bi ruac jɛ pek nɔ. Jɛn bam lat ŋuɔ̱n nɛy for tomorrow ko tomorrow cɛ mi Monday cɛ mi la kɛn bɔ kiɛ ji̱ kɛn bɔ I think ba kuɔl jɔc ko tam ni kɔ ji̱ kɛn change. Ko mi ya kɔn kɔra la kiɛ woc ji̱ Bol Bɔrɔn ni radio jɔ ci wä ŋɔm. Kɔn kɔra la wiɛ cuɛ 24 hour ca bi woc mɛ nɛn cɛ ko la kɔn kɔra la ca dɛm woc ca dɛm woc. Ɛn ami gɔaa pɛ tini kuɛrɛ kɛ dun. Cɛ cuŋä tëë diɛm cien ca yuɔr arä. But a tini kɔn thin. Lo̱k kɔn ram yak kɔn. The problem lo̱k kɔn ram yak kɔn. Dollar. You know it already. Lo̱k ni ram yak ni. Kɛn ni mɛn jiɛn a bi ni ŋuak wä tuɔk. Lo̱k ni ram yak ni. Ji̱n mi bɔn ji̱n kɛ mal lɛ dini duni kɛ mal ɛŋu dee pen ji̱ mɔ. Mi bän ji̱n a mal wec bikɛ mal mini ni jɛ. Ɛŋu mi di? Including ji̱n cɔal i̱ dollar. Mi bikɛ mal. Bikɛ mal kɛ bikɛ mal. Tëë mi dee pen ji̱. Thilɛ mi dee pen ji̱. Lɔŋ nɛy ni yak. Kɔn White Army lɔŋ nɛy ni yak. Lɔŋ nɛy ram yak nyin kɔ. Naŋ nyin kɔ buɔ̱m. Naŋ nyiee kɔ kɛ buɔ̱m. Kɛ ŋu kɛ ŋu. Kɛnɛ lɔŋ nɛy kɛ. Mi lɛ tin bän ji̱n lɛ ni business. Who care? You should do your business, you know. Thil mi dee pen yɛ. But bä yɛn cam yɛn nath kɛ buɔ̱m. Cam yɛn kɛ. Cam yɛn ŋu. Cam yɛn kuän kɛ buɔ̱m. Cia thil kuan kɛ ɣöö la jak ni ɣä dam bä ni ti bo̱o̱k kööt kɛ today. Ci nyin yɔr ji̱ la cam yɛn nyin kɔ kɛ 8 years. Cia yaŋ jek dɔr bia näk. Bia bɛr bi yɛn wula ro tɛm mi cien näk gɔl. Ɛŋu mi cam pen yɛ? Ɛ? Ci lɔŋ ni ram lɔk, mi lɔk ram bɔkɛ kac. Department ca dee pen ko dee nɛmɛ lɛl, dee nɛmɛ lɛl, thil mi dee pen thick. Anything thil mi dee pen. But bä yɛn kɛ kac ko cam yɛn in kɔk buɔ̱m by force. Ɛŋu mi dee kɛ kɛnɛ? Ku yɛn dee nɛ nɔ. Yɛn ni rɔl ka way mi naŋ nyin pamɛ rɛ kɔn kɛ buɔ̱m wi̱i̱ kɛ kɛ buɔ̱m ti thin nyin dee kɛnɛ nɔk. They will declare the war. Ni ɛ pam tin ku te dɔr ŋuam tin te kä United States kɛnɛ Canada kɛ wec wi̱ni kɛ Europe ɛn pam rɛ kɔn tin na gɛ mi gɛ ni ka highway bi kɛ jek. Bɛl ken kɛ ŋuni kɛnɛ pith. Mi la bi yin thol yin dee jɛ mɔ bi wä wi̱i̱ yɛn bi nyin kɛn ma yɛ buɔ̱m. Dee kɛnɛ nhɔk. Dee kɛnɛ nhɔk. No. Ci kɛn dee nhɔk, right? Kɛ jɛn lɛt yɛn kɛ 8 years kɛ Nasir. Tɛmɛ kan pen yɛ, kan pen wä dee yɛn ŋun no̱o̱ŋ, kan pen wä dee yɛn school no̱o̱ŋ, kan pen wä dee yɛn hospital no̱o̱ŋ, kan pen wä dee yɛn anything. Mi dɔ̱ŋ dee wec di bal kɛ jɛ, kan pen yɛ. But thilɛ yɛn ŋuak kui̱n gɔl nyin gɔ, i̱ cam yɛn kɛ, i̱ kɛ ca lar. But Dollar, be careful, bro. Ëë jiök hali rɛɛk ti kɛn thi̱n ti ci gɔ̱a̱r. Hali rɛɛk cieŋ tekɛ kɛ hali rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Mi wi̱i̱ no̱o̱ŋ kɛ ruac bi nɛy lat kɛ ruac. Mi wi̱i̱ no̱o̱ŋ kɛ ko̱r bakɛ wä kɛ ko̱r. Anything min ci decide bakɛ i̱ lat. Kɛn i̱ ruac pen kä kɛn i̱ wä bi na nyieny kɛn i̱ pen everything online. Mi ci ben kɛ ruac, ci ben kɛ ruac bakɛ lat kɛ ruac in go̱o̱ri kɛ ɣöö hali rɛɛk ka thi̱n ti ci gɔ̱a̱r. Lip hali rɛɛk cieŋ mi ci kɛn i̱ liŋ bi ruac kɛ hali rɛɛk thi̱n ci gɔ̱a̱r ci kɔn. My friend, wärɛ ji̱ ca ɣɔm i̱ tekɛ dollar i̱ tekɛ ŋu ji̱n young man wala whatever. Young man, you have to be careful kɛ ɣöö ɛŋu, what is the cause? Ni ji̱n mi ji̱ ram mi pɛl ɛ pɛli. Ɛŋu ci thiecɔ kä office thiec kɔn kuäär a lɛk. Kɛ ɣöö yin kɔn kuäär cɔl ɛn kɔn kuäär a lɛk. Bi ku nyɔk cɔl kä office bi cɔl meeting kɛn i̱ diaal. What is the cause? Ɛŋu mɛ nɔŋ ɣöö bi na nyieny? Ɛŋu mi ci kɔn a lɛk kiɛ ruac yɛn jɛ bi meeting bi lat kɛ jɛ. Ɛŋu mɛ tuɔk ko̱r? Kɛ ɣöö the same thing mi wi̱i̱ wä kɛ jɛn ta̱a̱mɛ mi ta̱a̱mɛ. The same thing mëë lɛl kɔn kuäär a lɛk. Ɛŋu ci thiec ɔ ko̱r ɛŋu nɔŋ kä ji̱n ɛŋu di cu pɛth ɔ? Ɛŋu di cu pɛth ɔ? Jiök ji̱ wer guamɛ, wer guamɛ, wer guamɛ. By the way, kɛn ni tekɛ 1 month. Kuäärä. Kuäärä pay kuany walɛ. Bɛ la liɛp 1 month, 2 month. Thilɛ process ni kä ɛ wä bä wä ni. Bɛ la kɔn ruac ɛ nɛy ti ɛŋu mi tuɔk, ɛŋu mi tuɔk. Right? Ji̱n dee ci kuany walɛ kä jiök ji̱ wer. Ci kuany kɔn kuäärä lɛ kuany jɛ kä jiök ji̱ wer. Yin kuany a kuany ji̱. 'Cause they using you guys. You guys don't even know. It doesn't matter, you young guy, bro. But hali rɛɛk ka thi̱n ti ci gɔ̱a̱r. Hali rɛɛk cieŋ, leave them alone. But ka̱ŋ ma kanɛ, my brother, all this move, all this bullshit, lat jɛ yɛ kɛ kui̱dun kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ yɛ kɛn. Ka̱ŋ ma kanɛ, wäŋkun lapɛ kɛ kä guɛcɛ. Kä lapɛ ka ŋa̱c ɛ kɛ ŋa̱a̱ni tin ku yɛn meet kɛ. Kä don't even meet at random people cɛ kɛn ji̱ IO, ji̱ IO, ji̱ ŋuŋ, ji̱ nɛ bol bɔrɔn tini. Kä IO mɛ jɛ nuŋ ŋa̱ri kɛ IO wi̱c buɔth mi. Ca IO kɛpɛ kɔn i̱ kɛ duŋ Nuäri, ciɛ duŋ Nuäri, ɛ duŋ 64 tribe. 64 country kä South Sudan. Yɛn IO bi nɔm ŋa̱ri kɛ. Wä kɔrɔ nan jɛ bi nyin kɔn gɔw. Wä kɔrɔ nan kɛ IO bi nyin kɔn gɔw. 'Cause these people, they are just double. Double, double, double deal. Double deal, man. That's why jɛn ci kɛn South Sudan ci kɛn bi jek, ci kɛn bi ruac. Kɔn wec mi go̱o̱ri, ti kɛ ram, ti kɛ kum, ti kɛ kuäär mi dee wä thop, jan naŋ ni jɛ, mi ci go̱o̱r kɛ dɔ̱ mac kɛn a ŋu. Jɛn ji̱ IO, mi ci bo̱c yɛn diaal kuak kun kä mɔ, bia rɔ dup kɛ kɛɛl. Bi lɔcdun tu thuɔk. Cɛ yɛ däk, bia rɔ thil mi. Cɛ kɛ däk, bikɛ rɔ thil mi. Bi kuäär, bi wec bi ruac, ala IO. Bi ne, simple like that. Kɔth diaal te nɔŋ yɛn. Ni ɣöö bi nɛy te ben te ko̱r kɛ nɛy ti kɛ kɛn yɛn. Yɛn ɛ kɛ bɔ yɔ cia nɛy luäk. Bia rɔ yɔ̱ŋ mat kɔn a dhi te ɣöö kui̱. Ca yɛ go̱r. Yuan ɛn dɔ̱ macdun la yɛn. Yɛn ji̱ IO bia macdun ma thurikun bia lɛ bi la yɛn. Tin duec yɛn kɛ. Kɛ nɛy bol bɔrɔn. Kɛ go̱r kɛ ni yɛ. All this time go̱r kɛ ni yɛ. Tëë wec mi dee tekɛ kum da̱ŋ rɛw ci kɛ rɔm ci kumɛ kɛl cɛ jiɛn. Mi guic yɛn a Thudan ɛn tämɛ ci yɛn dek ci yɛn dup dup rɔɔdɛ. Ŋu cɛ rɛ ŋun ŋa̱ny ji̱ South, ji̱ Thudan. Yɛ yiëth kɛ kɛn ji̱ South Sudan. Yɛn ji̱ IO bɛ mi yɛn rap ɛn wi̱el ji̱ ɣal mɔ go̱r yɛn nɛmɛ kɛ ɣal, go̱r yɛn nɛmɛ kɛ ɣal ci ɣal. Ikɛ IO, IO ci duŋ Nuääri. Mɛn lat yɛ ɛ kac kɛ yɛ kac yɛn ɛ. Ɛ duŋ nɛn i̱ 64 tribe. Cuɛ ka̱ny ni kɛ ya kɛc. Mɛn dee lar ɛ duŋ Nuääri ɛ White Army. Mi ji̱n kuäär White Army ya kɛp ni Nuääri diaal. Mi ji̱n kuäär White Army kɛp ni Nuääri diaal. Cɛ kɛ include all this diaal tini. But my friend, a diɛl kɔn. Cu bɔk bɔk, cu bɔk kɛ ben kɔn kuäär alɛ. Be careful what you put in your food. Kɛ all the same shit. Mɛ dɔ̱diɛn dee wä thi̱n ci lɔc tɛth kɛ yɛn diaal. Yɛn ciɛ maar tin di guic. Ci lɔc tɛth kɛ yɛ. But White Army gar a bum ni kɔn. Nuer power for life. A bum ni kɔn. Gaŋ kɔn ni lɛn dan. Gaŋ kɔn ni lɛn te kɔn thi̱n. Gaŋ kɔn ni jɛ. Kɛn kɔn mɛn jiɛn bi kɔn wä Jubɛ. Kɛn kɔn mɛn jiɛn bi kɔn wä Maka. Gaŋ kɔn ni lɛn, our motherland, kɛ wä can na ca bi cäŋ ni jiak. Bullshit. Nuer for life, Ŋundɛŋ Bo̱o̱. Kuoth Nuɛr cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. White Army a bum yɛn. Lock it down anywhere. Wä nak, wä nak tham, wä nak winter. Shut down everything. Try kɛ päl kɛ. Including Kuaŋ Cuɔr Alɛk, including Bol Boron. Thilɛ man päl. Bä kɛn bä kɛn la ni ruac. Na thi̱n. White Army ti ci gɔ̱a̱r ka thi̱n. Ali ti ci gɔ̱a̱r ka thi̱n ka rɛk ba la ruac. Ali rɛ cieŋ. Thilɛ mi naŋ thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n mi thilɛ dollar, be careful what you getting set for. This is set up for you, man. This is set up for you. But be careful what you put in your food. Ko̱r ya tuŋ wal Kuaŋ Cuɔr Alɛk. Thilɛ mi ca lath thi̱n. Jɛn a dee la a bum ni. Nuer for life, Ŋundɛŋ Bo̱o̱ for life. White Army power. Because Nuɛr cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl, ha? Ɛn ɛ jɛn. Bä ŋuɔ̱t bä nɛ run kɔn kɛ. Anything wa liŋ lat yɛ kɛ kui̱ White Army. Ba kɛ thawali. Mi thim lat yɛ kɛ kui̱ White, lat nyin kiɛn kɛn ji̱ South Sudan. Thilɛ mi naŋ thi̱n. Ɛn ɛ jɛn. Because Nuɛr cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. White Army for life. Ŋundɛŋ Bo̱o̱.